वैसे लिया, straight to the say inside shoulder. Second stretch, opposite shoulder. Third stretch, outside shoulder. Fourth stretch, glutes. ऐसे पकड़ सकते हैं ऐसे, ठीक है. Fifth stretch, hamstrings area. और सीधा हो सके. And hold. All the stretches should be hold for at least 10 seconds. ये हुआ. Sixth stretch, adductors. जितना हो सके इसको नीचे पुश करना है और देखना है बैक में ज़्यादा पेन ना है. 7th stretch, quads. Here. पीछे पुल करना है जितना हो सके. Cervical relaxed and pull it backwards. 8th stretch, calf. आगे वाला पैर बेंड रहेगा, पीछे वाला पैर सीधा रहेगा, and we go forward. That's it.